Kamatis, pipino, sibuyas, asin, bitchin. Tapos Dracula. Yan, ganyan. Dracula muna. Wala pala tayo sandok. Panahago ba yun? 6. 1 kilo? Tapos, ito. 5. Kalima lang. Oo. Tapos ito, 7 piraso. Ilan na yan? 6. Yan, 7. Kesong peta. Tapos ito. Oregano. Yan. Ganyan lang yan. Ayos na yun. Ganyan lang yan. Mamaya na. Ito Mamaya. muna po lahat.